Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuahsemnak kan Lairam dawhte chantu um lo a tuar fak tuk i hnem khotu um lo in mitthli he a ṭap riangmang. Kan ṭhu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun dihlak ṭha ten ruat u. Kan ram zalonnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat 988 kan ram buainak a vun chuah hnu ah CNA, CNF Chin. Sicun kan caan thawk hna lai. Hmaisa bik ah damnak a kan petu kan Pathian min kan thangṭhat. Tuzaan tiang Chinlung media rak kan zohtu mipi vialte hna nan kut kan in tlaih hna. Kan ram dothlennak ah nunnak a pe cangmi kan pasal ṭha vialte, nusal ṭha vialte hna tuzaan zong a sang bikmi upatnak kan thinlung dihlak in kan pek ṭhan hna. Tuzaan kan tlangau hi kan phei ca nazi pariat le cheu bak ah kan thawk te lai kan ti nain tlawmpal te lawng si loin sau deuh ngai kan van tlai i mipi lei zong nih nan van kan ruah thiamnak lai kan in nawl hna. Zeicahtiah camp lei ah ummi kan kan pale kan puṭhat sia kan kan fanu chinchin sia wifi a tlamtlin deuh lo caah hmun dangdang an van i ṭhial an van i ṭhial i tu hi donghnak bik ah a wifi ṭhatnak te an van phan kho ṭhan i an van lut kho ṭhan i tlawmpal te mipi zong nih nan rak kan theih thiamnak lai upatnak he kan van in nawl ṭhan hna. E, kan theih dih cang i kan dothlennak kong tu hi dothlennak kan tuahnak kum zong van sau pah cang. Atu kan Chin ram ah sakhan tampi Pathian nih a kan pek cang, kan lak khawh cang. I a tang rihmi zong kan i zuam cuahmah lio si. Cu lio ralhrang nih heh tiah a rak kan kai hnawh i atu hi pasal ṭha hna nih heh tiah an kham thla thum thla li chung an kham cang. Atu zong ralhrang zong thazaang heh tiah an i chap cuahmah lio si. Hi lio ah hin mipi hi daithlan awk kan ṭha lo. Heh tiah ral a khammi kan ralkap hna caah biatak an rak chuah ve hau i tuzan tlangau a rak kan zohtu mipi vialte hna zong nih kan umnak ka hmun cio ah rian kan ngei timi thinlung te he tlangau hi rak kan zoh hram u. Kan ralkap hna caah chawva in kan ti khawh tawk cio in thazaang rak kan chuahpi ṭhan hram u tiah kan van in sawm hna. Cun tuzan ah kan puṭhat ka in CNF lei chimrelnak nawl ngeitu si i ralkap thar laknak kong tete mipi lei nih theih nan duhmi tampi a um i nai kan puman na ṭhut lio zongah tampi comment ah biahalnak nan rak tuah. Cun online zongah tampi ceihphai um i chimrelnak nawl a ngeitu kan puṭhat ngei nih tuzan ah tuzing ah mipi lungfiannak ding ah fiangfai tein a chim a ṭha ko kan ti amah hrimhrim van kan ṭhutpinak si amah cung zung ah kan lawm zei paoh sia kan van tlai deuh cang i rak kan share piak lo mi nih van kan share piak colh law kan puṭha sin ah kan van lut colh lai tu hi minung za leng kan si i kan zapi tein voikhat cio in van share ta hna usih law a share tu minung 30 lawng kan si i minung 50 tal nih van share ta dak hna usih law cuticun bia lei ah kan kal colh hna lai i nan lung um deuhmi comment ah ṭial khawh si hal khawh si hi kan rak hal lai i amah zong nih tlamtling te le khawh van kan zuam te lai i hi mah belte tlangau tikah kan ralkap hna caah tlang kan au timi kan philh lo kha biapi tukmi si. Kan duhmi kan hal ve lai, kan putat nih van kan leh ve lai, dongh tiang te rak kan ṭhutpi u law kut samh zong kha rak kan philh piak hram hlah u ti kha ka van tenh ta duh ṭhan. Takchin ka aw ṭha maw? Okay. Siseh, tu hi rak kan share piak tu nan van kai deuh kan i lawm. Van share deuh vak ko law. A zei paoh sia kan tlai deuh cang ko na na share min an tlawm tuk i kan kan fanu chinchin hlasak ka van sawm ta ṭhan ko lai. Ah tlangau hi share tu tlawm tuk i bia thok colh hi ka ui tawn i nau chin hla pakhat van kan zuam piak law. Hi chungah hin minung za le sawmnga kan si voi khat cio. Ha ho hmanh share lo tein um loin voi khat cio van share ta ko hna si aw. Thisen au aw timi ka rak sak lai. Bawipa kan ram caah nunnak zeizat dah pek rih a herh lai ee. Kan tuar kho lo, kan ruat kho lo, Bawipa. Fanu fapa, thisen le nun. dirpi cang law kan lei ah a ṭang Pathian. Vel thisen a aw nih cun Bawipa sinah bia chim ṭung kan ram leng le valṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan tuar kho lo kan ram hmailei te chin fapar chan ka cuan zawn ah nun ni celh lo kan zaangfah ko Bawipa thinlung a kuai kan ram hi a rawk lan lai kan siang hrim lo e na za kan chan ko cang mu. A bel thisen a aw nih cun Bawipa na sinah bia chim ṭung kan ram leng le valṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan ram dam lai ṭhat lai ka cuan zawn ah lianngan Pathian ka thangṭhat. Siseh zei caan a rauh rih lai tiin ruahchannak he kan ram ca thlaza ka cam. Bawipa khuakhan hi theithiam a har hringhran e. A bel thisen a aw nih cun Bawipa na sinah bia chim ṭung kan ram leng le valṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. A bel thisen a aw nih cun Bawipa na sinah bia chim ṭung kan ram leng le valṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan i lawm tuk no cing. Siseh, bia le kan van kal colh hna lai. Kan share piakmi nan cung kan i lawm minung 200 kan phan. I tuzan i tuzing kan puṭhat nih chim dingmi hi biapi ngaingai mi si. Mipi le zong nih kan tlangau dongh tiang te rak kan ṭhutpi u, rak kan chuahtak hlah u ti kan van sawm ṭhan hna i a lut tharmi tampi nan um i a share lomi nih van kan share piak ta deuh u law kan van duh ko. Cun ralkap kan ralkap hna ca i kut samh hi tulio cu a biapi tukmi si. Duhfak deuh in caan mi pakhat van la ta ning law kan pakhat ka van sawm hlan ah cun a lut tharmi zong nih van kan share piak ta u law. I ka chim ve tawnmi cu Ral tei kan duh maw tiah cu kan duh dih. I kan teinak hnga ding caah a herhmi ṭuanvo hi kan ralkap nih cun ral an doh ve. I a do lomi mipi nih hin kan ṭuanvo hi kan i theih dih hi a haumi si i dohthlennak kan tuah tikah thazaang chuahṭi kha biapi taktakmi si i nai hrawng tlang kan au nak zongah khuasamhtu tampi nan um. I amah belte ralhrang thazaang rak kan kai hnawhmi minung le kan ralkap hna nih heh tiah nunnak an pek ral an doh ning tuak ah hin mipi le kan thazaang chuahmi hi a dor ngaingai ti khin hmuh khawh si. Cucaah cu atu hi ralhrang minung tampi thazaang ni chap ṭhan kan ralkap hna nih nunnak an pek cuahmah nizan tiangin hi tikah tlang kan au tik zongah mipi hna kan thisen a daih i hnangam huar in kan um rih si ah khan cun hi kan ral domi hi kan duh ning bantukin a ṭhawng kho lo ding kha lo. Cucaah cun mipi lei lungfim a za chin lengmang, thazaang chuahṭi a za chin lengmang ti kha van chim ve ta ka duh i ralkap thar lak kong ah kan pu ṭhat sinah caan kan pek colh lai i question pakhat tete i hal lem loin a tlangpi in amah nih van chim lai i mi ṭhenkhat nih nupi le fate a cawm liomi hna tah an i tel maw ti bantuk cun Mizoram ah a zammi pawl hi YMA he i bawmh in kirter ṭhan an si lai hei ti bantuk zeiruang ah dah ralkap thar an lak ahcun ramri in an bawh hna lo i ṭha tein timhlamhnak planning ṭha tein rak suai cia lo hei ti bantuk nan question vialte kha pakhat cio hal loin a tlangpi in kan nih van chim lai i amah nih caan ui lo tein zeimawzat a herh a ti tiang caan van lak lai van chim ko lai i cun ral a rak kai cuahmah mi kong zong kha trip hnihnak van chim ṭhan te lai i herh si le keimah nih question zong a hnu lei deuh ah van tenh khawh kan i zuam te lai i cu chungah bia kan ngeih tikah kutsamh tu kha philh lo zuam hna usih ti kha duhfak deuh van chim ṭhan i upatnak he kan puthat sinah amah nih a ṭha bik ti caan hmang dingin upatnak he puthat sinah caan kan van pek cuah ko lai. Hello, ma tampi ka lawm. Tuzing caan ah Chinlung Media in tu hrawng i kan dothlennak kan boruak kong chimfiang ding in tiin a kan sawm caah tampi ka lawm. Hmasa bik ah ram le miphun caah nunnak a pekmi le pumsa cheukhat ram le miphun caah tiin a hlutmi kan ralkap hna upatnak ka pek. Hi bantuk fanu ṭha fapa ṭha ram le miphun caah tiin a kan hluttu, a rak thlahtu, a kan hrinpiaktu kan nu kan pa hna cungah tampi kaa lawm. Atu kum nga chung kan kalnak ah a huappi in kan zoh ahcun kan i timhmi kan tlamtling rih lo hmanh ah raldohnak ah hin siseh siyi naingan yi tantaman yi ka kip hi kan zoh ahcun teinak Pathian nih a kan pek thluahmah timi kan hmuh. Cucaah kan biakmi kan Pathian a min zong ka ṭhangṭhat. Teinak kan hmuh cuahmahmi Pathian nih thluachuah a kan pek cuahmahmi cungah ngol tak awk a si lo. Kannih cu a dong tiang kan kalpi lai, kan kal lai. Kan ram le kan miphun nih a herhmi kan hmuh hlan tiang mah tein khuakhan lairelnak kan ram ah zalon tein mipi he cangvai ṭi mi politic kan ser khawh hlan tiang a dong tiang ah kan kal lai kan ti i kum nga chung kan kal. Kan mipi an tha bat, kan ralkap an tha bat ve. Cucu kanmah lawng si loin kan Kawlram pumpi kan mipi vialte kan tha ba ciuciu. Asinain ngoltak kho si maw? Ngoltak kho si lo. A chan cu ram le miphun caah nunnak a pekmi thisen nih a kan auh. Kha thisen kha a zeitik hmanh nih daiter ding a ṭha lo. Cucu si caah atu a kum nga chung kan kal i hi hnu in chaw le va tampi kan dih ve bantuk in teinak zong tampi kan hmuh tiin kan hmuh ning si. Asinain kan ral hi a dih maw tiah a dih lo, a dih rih lo. Anmah lei zong thazang he chet ningcang lo pi in khan an i tuah i cucu thazang hi an i chap thluahmah ve. Atu ah ral kan do cuahmah mi hi kan Chinram chungah hin atu ah Kalay in a rak kaimi Lancawng pahnih in a rak kai i hmunthum hmunli in atu ah ral kan do cuahmah. Annih cu an i tim bantukin April hrawng acozah ka form lai. Cun ka sung a sung cangmi khuapi vialte camp vialte hi ka lak ṭhan dih lai timi cu aa tim ciami cu si le cucu tuah dingah atu ah rak kai thluahmah lio cu si. Tu thlali chung thlanganak kan kal cang. Annih nih a kan nam rih. Cu dirhmun ah kan um i atu ah Shedan simi pingah kan ralkap pawl rethei thabat ngai in an um. Anmah ralhrang lei kan zoh tikah an thazang hi hrian le kuan vanlawng drone hi he chet an hman kho. Kannih cu kan mipi thazang he ral a domi kan si tikah hihi mipi bawmnak hi kan herh pengmi cu si. Mipi nih a hnulei na kan dirkamh khawh in chaw le van le kawn zen eidin na kan ti khawh paoh ahcun kan thazang hi a cak ding khi si. Cucu nihin ah kan nih nih dothlennak ah miphun mipi dothlennak kan timi a muru cu cucu si. Mipi um lo cun mipi bawmnak telpinak um lo in zeihmanh kan ngah lai lo. Khakha mipi nih nan theih cia dihmi si. Midang miphun hawi bantukin Pathian theih loin drugs hna tampi phor i hriamhna tampi i ser ti zong hi kan theih ve. Asinain Pathian le mipi hmai khah ding si lo caah thianghlimmi mipi chaw le va in ral kan do i ral kan donak ah thisen a pekmi an tam. Kutke ngei lomi an tam. Cu lailak ah atu ah kan dothlennak hi a chung a thuk deuh in kan pil thluahmah mi a si. Mei Aung Hlaing nih zeitin a ra tuah te lai? April thla cozah a form lai i hi hnu ah a cawlcang te lai. Hlan lio ning bantuk in NCA sa cho ti kha thawng hi kum riat constitution ning tein ka kal lai ti ciami kha si. Asinain khakha kan zum cia lo bakmi a si i amah nih a tuahmi kha amah nih a hrawk ṭhanmi hi kan mipi nawlngeihnak a lak ṭhan tikah kan Chin mipi vialte Kawlram kan mipi vialte an thinhung i atu ah raldonak hi a ram pumpi in a chuak thluahmahmi a si. Cu ahcun kan Chin miphun kan i tel ve. Atu ah Kachin ram, Chin ram, Zakhain ram, Karen ram, Shanram cheukhat ah ral hi a hrang thluahmah i kah thluahmah cu a si rih ko. Cucaah cun kannih kan mipi hna u le nau nu le pa hna ṭha tein kan ruat citcek a hau. Cucaah cun CNF CNA nih hlankan tein thazang ser kan timi hi atu lawng hi atu ah kan kalpi khawh kan ti lai. Cucu kanmah lawng si loin atu ah နွေဦးတော်လှန်ရေး hnu ah Chinland Council Chinram acozah tiin kan form i ṭha tein upa nih kan i ruat cikcek. CNF CNA lawng si loin Chinram cozah Chinram Hluttaw cun Myepin i ral a tuk cuahmahmi CDF upa vialte ṭha tein kan ṭhu i hihi cu ralkap thazaang hi kan chap hau cang. Policy kan ngei cangmi kha a kong ṭhe phaw ding a can a cuh cang ko lo maw kan ti i atu ah kha a ngandam komi a cawlcang kho komi vialte hi ralkap ṭuan khawh dingah kan i zuam lai kan ti i cucu Chinland Council kartlang in Chinland Council nih mu policy ṭha tein a suai a suaimi cu zei dah si ti cun recruit policy kan timi sitta susong yi tata ti susong yi saya mu wada kha ṭha tein kan kan suai hnu ah kha kan suaimi kha kan zoh ṭhan dih kan zoh ṭhan dih hnu ah kha hitin siseh tiin mumal ngei tein nihin ah kan ram ah ralkap thazang ṭhawn khawhnak ding ah cu ralkap thazang i hi ralhrang hi kan doh lai. Kan ram hi ṭha tein kan nih security le defense kan khamh khawh lo ahcun a him hlei lai lo kan ti caah atu ah national service kan ti i cucu tata ti susong chen saya muwada kan thlah. Cheukhat nih khakha media pawl nih sihmuh mathang mane ah lo thei lo tuan ding ti lei kin a kan thlen piak. A si lo, kan nih cu national service kan ti. A ho paoh Chin miphun a simi paoh cu ram le miphun caah rian an ngei. Kawl holh in cun amyota ye tawng kan ngei cio. A ngei lomi kan um lo. A ho hlei in khan ngei deuh seh timi um lo tiin atu ah kan ram ah ralkap thazaang thawnnak ding caah atu in policy ning tein kan kal i cu ahcun aho hi dah a ṭuan khawh lai, aho hi dah a ṭuan khawh lai lo timi pawl zong kan zoh. Kan zoh i cu ahcun aho paoh nih ralkap hi an ṭuan lai. A tlamtling komi vialte rian hi an ngei bantukin an ṭuan lai. Asinain cu ahcun zei pawl hi dah ralkap ahcun a ṭuan khawh lai lo timi pawl zong hi kan ngei ve thiamthiam. Cu kan mei kan ngeimi pawl cu a chet pariat in kan ṭhen. A ṭuan kho hnga lo ding pawl cu atu i CNA le CDF ah an fale hna a ṭuan cuahmahmi chungkhar hihi cu an i tel lai lo. Cu hnu ah ral a do i ralram ah nunnak a pek ciami chungkhar zong an i tel lai lo. Cu hnu ah ralmi miphun caah a ṭuan i kutke tlamtling lo in a ngei cang a um cangmi chungkhar hi vialte hi cu an luat lai kan ti lai cu. A pahnihnak ah thonghnih kum 20 le kum khat ralbawi ruangah sikkawngsi duh loin acozah rian a ṭuanmi nih a chuakmi CDM, CDMR vialte an luat lai. Cun atu ah Chinland Council Chinram acozah i a ṭuan cuahmahmi sianginn cachim pawl, cawngsia sayama pawl, cun sayawan le tunapyu sayama pawl, cun ram le miphun caah tiin a ti khawh tawk i NGO rian a ṭuan cuahmahmi pawl, cun pastor, Khrihfa upa, pastor, evangelist pawl. Cu hnu ah thinlung lei in a tlamtling lomi kan nau kan fale pawl. Cu hnu ah hihi cu a ngandamnak a ṭha lai lo, a ṭha lo an timi Chinland acozah Ciammayo Wunci Ṭhana nih thokhan cheh a pekmi pawl hi cu an i tel lai lo tiin ṭha tein khin policy khi kan thlak i atu ah kan ram ah atu bantukin nihin ah a lar ngaimi kan ti lai cu kan buaipimi hi recruit policy hi ṭha tein kan tuah le kan kalpi cuahmahmi a si. Hitin kan ti ruang ah dawnkhantu cu zeimawzat cu an um lai timi kan thei ko. Asinain ram le miphun caah a herh cang kan ti caah kan tuahmi si. Dothlennak hriamtlai hi aa nuam bak lo. A chia kha tuk. Kan ṭap cang, kan ngaihchia cang, kan buai cang. Ni khat ah nazi 24 chung ah hin nuamnak cang, i din cang timi hi um lo i atu ah dothlennak cu kan kalpi cuahmah. Nan thei bantukin nizan ah Falam taipuai ah pathum nuamnak a liam. Ruat tikah khi ruat khawh si lo. Cu Thantlang i kan ralbawi pakhat Thantlang khua chuk ah nungak bochan taktakmi a liam ve. Hi hna ruat ahcun minung sinak nih kan celh tawn lo. Asinain hitin kan ti ruangah chaw le va hna kan in bawmh ti lai lo timi te hna khi zeimawzat cu a timi zong an um ve thiamthiam lai timi thei ko bu in a zei ruangah hihi lo thil in kan tuah. Tuahmi tu hi ningcang tein tuan tuah tuan chuak kan i timhmi si. Kan tuan cuahmah kan tuah. Bia van chim cuahmah lio line van ṭha deuh lo i mipi zong van laklawh pah men lai. A bia van thawt lai ti si kan hna kan van tun dih. View zong van kai thluahmah lio ah line van ṭha lo van lut ṭhan kho ko lai chikkhat te lungsau te van hngak hna usih law. Atu kan pu nih a chimmi kha a biapi taktakmi si i zei bantuk pawl dah ralkap thar ah an lak hna lai, zei bantuk dah an lak hna lai lo timi kha ṭha tein atu kha fiang tein van chim dih cang i mipi kan lungfian a hau. Ramleng lei ummi hna zong ramchung ummi kan chungkhat kan ṭa le maw kan chungkhat pawl an dirhmun ruah ah khan theih nan duh cio ca khan si i chuahtak lo tein van kan hngak ko law van lut ṭhan kho ding van ruat ta usih law. Van lut cuahmah hngak ko usih law lungsau tein lungsau tein. Tu hi tu tuzan hi Keimah le kan pu ṭhat le nau cin lawng kan si i kan fanu hna a van dam lo. Chinchin le pu ṭhat kan ṭhu ṭi tu hi an line chia keimah lawng ka tang cang tu hi. Van kan hngak dak ko law zei kan ti hnga. E kha van lut kho ṭhan cang. Ram a daw taktak mi le kan dothlennak kong ṭha te theih duhmi cu line van chia ti kan speaker te kan pu te van tlau caan zong ah khan nan tlau lo nan rak hngah ko i kan i lawm kha nau chin aw van ong law cun kan pu ṭhat kha a aw kha a din deuh vak ti kha van tam pah i meih kha microphone kha van naih deuh vak selaw zaangfah tein. Mm. Video a tang chikkate van rem cuahmah. Kan aw na thei kho maw Naucin? Van chuak law van lut ṭhan hnik tuah law. Ah. Van van pe ko law. Mei kha zaangfah tein rak kan neih piak deuh salon ti. Aw kha din deuh rua. Mm. Hello. Van tha cang. No kan van theih. Hello. O thang mau John. A thang. Nau chin a mei kha van naih ter deuh ko hman. Mei keimah keimah ka tlaih tluk hrawng hin tin zaangfah tin van tlai ko law. Hi ti hrawng na tlaih khan a aw din deuh an ti. Hi tluk hrawng na tlaih khan a fiang deuh rua ka ti. Oh. Kha. Na chin aw hla kan sak hi ti kan ti khan caan cu aw tlai tuk ve lo. Aw khi ti hrawng khan cun tlaih ngai cu mu. Okay. Van chim fasala van kan van rem pa la mu. Oh. Ka chim cang lai maw? Oh. Hello, hello. Ase, kan line kha a chia le mipi hna rak kan theithiam ko. Ase, atu ka chim bantukin National Service kan ti i atu ah aho paoh rian kan ngei kan ti i a si ahcun hika hin aho hi dah a ṭuan kho lai lo timi pawl zong kha policy ṭha tein a chet pariat kha kan thlak i cu hlei bak ahcun ramlei miphun caah an ṭuan dih lai. An ṭuannak ding a ṭamtu hi kum thum a si lai. Cu kum thum hnu ah cun ka ṭuan duh rih a ti ahcun a peh lai. A ṭuan dih lo hnu, aa din hnu zongah hin a herh ahcun ram le miphun caah tiin reserve in khan a um thiamthiam lai. Cucu policy ṭha ten kan thlak i kan kalpi cuahmahmi si. Hi kan kalpimi hi CNA nih a kalpi ti kha a si lo. Chinram, Chinland hruaitu council pawl nih policy kan thlak i cu ahcun Chinram Chinland, Chinland Defense Kakuyi Wanci Thana nih a kalpimi a si. Cu a kalpimi cungah cun CNA he CDF he tiin khan hmun khat tein an ṭuanṭimi cu si. Khakha mipi nih kan i fiang dingah kan nawl hna. Hi ahhin biahalnak zong tampi a um ee ti kha a si i cutin tal kan ti lo ahcun ram le miphun caah tiin keimah hi ka luat lai ti kha nan i ruat ding kha nan i ruat zong nan i ruat lo. Nihin ah aho paoh kan ram le kan miphun caah cun kan ti lengmang mi national service kan timi hi kan rak tuahmi si. Cu ahcun cheukhat nih hi bantuk kan tuah tikah khan ram le miphun rian cu a har caah tiin an fale hna, an fanau hna zamter ti bantuk khi Delhi tlang, Malaysia tlang a phantermi, Mizoram a phantermi te hna hi tampi an um ve ti thawng kan theih. Ngaihchia taktak kan si. Kan ram zalonnak caah a duh lomi ahohmanh nih kan duh lo. Zeiruangah nunnak kan pek hna? Zeiruangah kutke ngei loin kan um hnga? Ti kha ṭha tein ram le miphun mit in na kan zohpiak i thinlung taktak in na kan ṭanhpi a hau ko. A cu hlei bak ah thim ding kan ngei lo. Ngol ko cang u ti bantuk bia hi ngaihchia taktak si. A chan cu nunnak a pek ciami thisen nih a kan awk. Zing zan in rian kan ṭuan i Atu ah ni khat ah nazi 24 chung i kan re a theihnak hi zan it caan lawng ah hin kan i din. Phung kip kan ruat, kan lungre thei, kan taksa ba. Cucu i chiah rih ko usih. Atu ah simi operation ah zing le zan i lungrethei in a ummi kan ralkap hna. Ei le din harsat i a ummi kan ralkap hna. A bikin khika in biuha a suitu kan ralbawi hna. Sining hi ṭha tein nangmah keimah i sitter u si law cucu ka duh ngai. Cucaah atu in National Service caah tiin rian kan ṭuannak ah hin mumal ngei tein kan ṭuan tikah cheukhat nih hi kan mumal ngei lo in nan tuah rua ee zei ee cu e khai timi hi a um. Cu bantuk cu kan ruat bal lo. Hihi kannih Chinland Council Chinram cozah cu atu lawng hi kan tuahmi a si. Miphun dang cu voi hnih voi thum tiang an tuah cang. Asinain kannih cu kan ram kan sining kan i zoh kan i zoh i atu hi cu a caan hi a cu ko lo maw? Cu lo cun thazaang hi cak deuh in kan i ser khawh ti lai lo kan ti caah atu ah a hnu lei in siseh, or lei in siseh, ke lei in siseh, hmai lei in siseh kan ṭuan dih lai kan ti hihi kan tuahmi a si. Kan tuah lio ah hin kan ralkap pawl harsanak tampi an tong ve thiamthiam. Annih cu an va tuah tikah a dam he a dam lo he an va tuah ko lai. Asinain khakha hnulei in ṭha tein khan sisik ṭhan i cucu CDMR a tuahmi na si maw? Nan inn chungah CNA, CDF a ṭuan mi an um maw? Nunnak a pekmi an um maw? Kut le ke tlamtling lo a ngeimi nan um maw? Cu cawng saya sayamah sayawun nas na si maw? Cu thinlung le tlamtling lomi na um maw? Ti vialte kha ṭha tein sisit ṭhan i cuticun kan ṭuan cuahmahmi a si. Khate kha na kan theithiam lai. Kha bantuk rian ṭuan lio ah cu kha bantuk cu theih khawh si lo i hnulei nih zulh ṭhan i cucu atu ah kan tuah cuahmahmi si ko. Khakha kan mipi hna rak kan theihpiak thiam u. Rak kan ruatpiak ṭhan u. A chan cu hihi amyota ye ṭawan kan ti caah Chin miphun a si komi, Chin mipi a si komi ahohmanh nih ka luat lai ti kha ding kha cu ngaichia taktak si. I ruat hram hlah u. Cucu si kum thum an ṭuan lai. A si ahcun cu pawl cu ka zaam tak ko lai na ti ko ahcun kha zong kha a si ahcun zeitin ah kan tuah ne lai? Action kha zeitin ah aa tuah lai ti zong kha kan i ruat thiamthiam ṭhan ding khi a si. Ah, hihi cu a si kho lo. Cutin cawmtu hna ka ngei ti lo. Cu bantuk ti bantuk zong kha a ummi zong an um ve thiamthiam. Kha zong kha ṭha tein khan kan chut ṭhan dih lai i cutin cun atu kalpi kan i tim. Hi bantuk boruak te hna a vung sang deuh tikah miphun dang cu aho nu le pa hmanh nih chawn khawh lo lang vialte phih ti zong khi a tuahmi an um. Kannih cu khakha kan si lo. Zalon tein bia ruah kan duh caah atu ah Chinlung media in atu ah ka chimmi cu si. Miphun dang hna, vei hna an sining nan zoh lai. Zei vialte hi an phih dih i khatin khan an tuah cuahmah. Ngam tak in an tuah cuahmah. Asinain kannih cu kha bantuk cu kan si lai lo. Cucaah kan tuahmi hi sihmuh maṭhamane ya ti khi si lo. National Service ahohmanh nih rian hi nan ngei cio. Asinain kan ngei tikah mu le mal ngei tein mipi he hmunkhat tein ṭuanṭi kan timi si. CNF CNA lawng nih hi mu pawl si thlakmi si lo. Chinland Council, Chinland Hluttaw acozah he ṭha tein i ruat cikcek i muwada hi ṭha tein kan sui kan sui cu chungah kan kalpimi a si ti kha rak kan theipiak thiam u law. Ral a hrang thluahmah lio hi lio caan ah hin nu le pa hna buainak hi kanmah chungah na kan tuah lo ding hi rak hrial chung ko u law timi zaangfah kan in nawl hna. Khakha a niam bik chungin zaangfah kan in nawl mi hna cu si. Cucaah cun hi kong he pehtlai in atu ah kannih CNF, CNA siseh, CDF siseh, raldoh pah in hi Nauchin nan aw rawk rua. Man rem pah ko. Ilo ilo kha fiang ko. Kan ti lio ahcun rak kan theithiam ko. Cu a donghnak ah chim ka duhmi hi chungah hin atu ah nupi fanau a cawm thluahmahmi zong an um lai. Kha bantuk a dam lomi zong tampi an um kho. Kha zong kha kan ra chut ṭhan dih lai. Atu lio hrawng hi cu rian kan ṭuan cuahmah lio ralhrang pawl a lung a in Falam peng lei an rak kai lio caan a si tikah nu le pa hna hi kan a ṭuan cuahmahmi pawl cungah hi rak kan theithiam rih u law a ṭhatnak kha Pathian nih khua a khan lai i kan tuahmi vialte hi Pathian thei bu tein kan ṭuan ko. Cucaah cun kan lung sau seh, kan thinlung cak rih seh. Pathian nih a ṭhat khawh chung in khua a khan lai i hi pi hrimhrim ding kan ram zalonnak caah kan i timmi a si caah hihi cu hnulei chiltak khawh si lo, thleng khawh zong si rih lo. Nihin ah muwada pakhat kan tuah i kan kalpi i mipi nih an ra auh tikah ṭhulh cawlh, thleng cawlh ti hi cu khakha cu miphun fa a simi pawl nak a si lo. Khakha rak kan theithiam u law ti zong kha zaangfah kan in nawl duh hna. Donghnak ah chim ka duhmi cu hitin kan tuahmi vialte a zei vialte hi kannih nih cun Pathian i theihpimi mipi nu le pa hna nih theipimi kan rampi nih theipimi a si i ka khatlei ah nai ah Chin National Day kan hman i cu ahcun khika in kan Chin hoi MLA si lomi Si Ngun Lian Cung Lawngtlai in a zeidah Mizoram ah hin mino hna nan rak tuah nan rak i nuam kir dih u nan hawile hna khi khan nunnak an pek cuahmah khi an re thei cuahmah khi a kan ti khua a ka ruatter ngai. Aw hi tluk hi maw kan ram ah hi bantuk u le nau timi lungput a si ti zong ruat a ka ngei i thazaang keimah zong kaa pek ṭhan. Khavel bantuk i nan nau nan fale hna ram le miphun caah rak thlah dih u. Kanmah hmanh nih kha bantuk mu policy te hna i thlah loin a nau le fale hna a herh cang an ti ahcun anmah hmanh nih va kal u va kal u a kan ti ko lai timi zumhnak nan cungah kan ngei rih thiamthiam kan lung a dong naisai lo. Tuah ding cu kan tuah phot lai i a ṭhat khawh chung i mipi he kan kalṭi lai timi te kha a voikhatnak ah chim le forhfiah kan duh hna i tampi ka lawm. Siseh, kan ṭhat cung kan i lawm. Atu van chimmi kha kan van ngaih dih i a aw din deuh nan ti ko nain a chimmi kha nan fiang dih kho ko lai tiah zumhnak ka ngei. Hi zei paoh sia kan phone cio kan ngai lai ti zumhnak ka ngei i volume kha full in rak i tuah hna usih law kanmah nih khan kan phone volume tu kha rak ṭin hna usih law ṭha tein ngaih nan ngaih khawh ko lai tiah zumhnak ka ngei i kan pu zong thang deuh in van kan chim piak ṭhan te lai i zei paoh sia a chimmi chungah khan donghnak le a khan ti Pathian zoh bu tein kan tuahmi kan khanmi si ko ti i kan theih dingmi hna cu kan pale Chinland Council rianṭuannak i lutlai pawl kan pale vialte hi hi Chinland cozah pi hi a fim taktakmi a si. Pathian zoh bu tein a hrutmi pakhat hmanh um lo i an khuakhanmi chungah hin mipi nih amen kan pek khawh kha a hau i cu an khuakhanmi cu kan ram a luat khawhnak hnga ding ca an khanmi ka si ko ti tu in ruat hna usih law ralkap an ruat ahcun phaisa ka thawh ti lai lo hei ti bantuk comment lo rak ṭialmi tete zong kha nan um i ṭha tein tuzan ah kan puṭhat nih bia chimmi he dongh tiang van kan ngai phot te u law fiang lomi paoh nih fian khawhnak kha kan i zuam cio hna lai i update kan neihmi kha nauchin van kan update piak ta law Ha kan kan phone chinchin van update ta selaw. Ha ka bia theo ka van pe ta lai. Kha tuzan ah hin kan theih dih Falam ram ah Chinram chung ah Falam lei ah kan ralkap hna nunnak tampi an pek kan theih dih. Ral an do i riahcaw a herh kan theih dih. Meithal kuan a herh kan theih dih. Hi ral an kham khawh lo si ahcun Chinram chungah Ralhrang vialte khuate lei an phan dih lai i kan nu le kan pa, kan u le kan nau vialte khua ah an um ngam lai lo, an him lai lo ti kha kan theih dihmi si. Asiah-teh kan ralkap hna ral a kham cuahmah mi kan ralkap hna caah kannih nih zeidah kan rak tuah ve timi kha a biapi taktakmi si. Cucaah cun atu ka le lei in ralhrang minung 200 300 hrawng an rak i chap ve ṭhan. Kan ralkap hna caah atu hi tlang kan aumi si. Tuzan ah update zeizat dah kan neih timi nih hin mipi le kan thinlung zeitluk dah ral tei kan duh cang timi kha langhter ngaingai mi si. Naucin nangman update neimi tete van update law kutsamh rih lomi hna zong nih kutsamh khawh kha zuam cio hna usih ti van sawm hna. Siseh, update ka rak tuah hmasa lai. Sanzi dollar 130, Vanthang dollar 100, ram le miphun caah chawva in a rak kan telpitu an si. Lunglawmhnak zapei vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Atu bantuk in ral fak tuk in an tuk lio ah le kan pasal ṭha nusal ṭha hna nih nunnak thisen an pek lio ah chawva in ral a rak dotu kan upatmi Sanzi le Van Thang nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Tu zong kha ka pu nih tampi a chim, U John zong nih tampi chim cang. E a cheukhat Fanu he fapa he dawt cukmak mi nih ram le miphun caah an nunnak an thisen an pek cuahmah lio ah a dam komi fapa a ngei komi nih chungkhar pakhat ah fapa pahnih pathum ngei ko ṭung i pakhat tal ram caah ṭuan ve lo i zeitindah ka tlikter lai, zeitindah ka zamter lai, zeitindah an him lai ti lawngte khuaruah te pawl kha kan dirhmun a Hi ni zong khi si ti lo. Khuaruah khawhnak kan ngeih ko ah khin cun ningzak ding dirhmun zong khi kan si cang. E zeikhom siah atu lio ah kan ram nih a herh cuahmah lio a si. Ram chung zong ah a herh cang caah tiah a dam komi cu raltuk ve dingah kan ram dirhkamh ve dingah auh an si cang i ramleng ummi zong nih a hlan nakin a let in nan chawva in nan kan telpi nak lai zaangfah nawl kan in duh hna. Hika lei ah ralkap zeitluk thazaang a ṭhawn zongah zeitluk in mipi thazaang a ṭhawn ko zongah khan chawva raldohnak phaisa cawknak kan neih lo ah khan cun a si kho ṭhiamṭhiam lomi kha a si i ramdang le ramchung cu ti le nga bantukin kal ṭi peng lawngah khan a kal kho ding a tluang kho ding kan si caah khan te lungzor lo tein hinak fak deuh in nan kan dirpi nak lai kha upatnak he sawmchih kan duh hna lunglawmhnak tampi ka nei. Siseh ṭha tuk. Ka hin kan speaker cu kan pathat the a si i amah belte Nau Chin zong nih lungummi van chim pah ve ko seh. Keimah zong ka van i tenh pah le lengmang ve ko lai i kan pathat zong bat lai ca hla zong kan van ngai ta hna lai na cu van i ready ko lo ti. Tu kha Achin hla van pe ko. Ka bia ka van chim cu ka bia sau ve ṭhan sual lai. Kha nang hla phung kan van kan sak piak ta law. E kei chim ka duhmi tu cu kan ralkap hna caah mipi thazaang kan chuah a biapitnak kong tu kha si ko. Hi ka chim cia pengmi kha si ko e. Update kan pe ṭhan te u law. Kan ralkap hna he tiah Nibiuha an suai, ralram ah an kal, an tuk, thaba in an um, mitkuh cim loin an um, pawṭam pawkhim lo tein ral an do. Cutite cun ram le miphun caah an nunnak a liam thai. Khua khi van ruah ah khin ngaihchia ngaingai emergency dirhmun taktak ah kan dir hna tu lio hi. Cucaah cu kan pale zong nih heh tiah khua an khannak hi si. Hi lio ah mipi nih kan theihthiam lo i cu boruak chungah kan i paih ve lo i cu chungah kan thinlung kan chiah ve lo si ah khan cun zeitluk thla kan cam zongah hin hmual a ngei lo ding kha si. Tuahsernak he thlacamnak he kalṭi kha herh tukmi si caah mipi hna kan van in ṭhangh lengmang hna nak hi si ti kha ka van i tin ta duhmi si hna cun hla pakhat kan sak piak law. Hello, hello, siseh, ralkap bu bawipa timi ka rak sak lai. Ralkap ṭha Gideon na umpi bangin kannih na fale hi kan umpi peng ko. Bochan ding hriam le nam kan ngei ve lo e. Ralkap bu Bawipa Jesuh Khrih aw. Maw Bawipa na thimmi miphunpi nih kan aunak aw hi kan let cang law. Kan ram te hi par ṭha bangin par cang seh, na kut cak ṭhawnnak langhter ko cang mu. Joshua ral na tei piak bantukin kannih kan Chinram dothlennak hi na thlarau thianghlim in rak kan telpi law Bawipa kan ral hi kan tei piak ko cang mu. Maw Bawipa na thimmi miphunpi nih kan aunak. cang law. Kan ram te hi par ṭha bangin par cang seh, na kut cak ṭhawnnak langhter ko cang mu. Israel miphun na umpi bangin Egypt sal chungin luatnak petu Bawi kan luatter ve cang law kan ram te hi Bawipa ni ceu thar tlanter cang kan ram ah. Maw Bawipa na thimmi miphun pi nih kan aunak aw hi kan let cang law. Kan ram te hi par ṭha bangin par cang seh, na kut cak ṭhawnnak langhter ko cang mu. A kan liam tak cang mi hawi dawt hna aw. Nan liam lung siaherh tuk ve ṭheo lai. Na kan ro takmi dothlennak pi hi mu kan pehzul rih lai nan hawi dawt hna nih. Maw Bawipa na thimmi miphun pi nih kan aunak aw hi kan let cang law. Kan ram te hi par ṭha bangin par cang seh, na kut cak ṭhawnnak langhter ko cang mu. Na kut cak ṭhawnnak langhter ko cang mu. Na cun kut ka van beng ta la aw. Keimah lawng kut beng tu ka tang. Le kan i lawm tuk. Siseh tu kha cincin ni hla sak chungah ate pakhat dollar 100 siang cung nih dollar 100 kut van samh kan ralkap hna caah lunglawmhnak langhternak ah kut van beng ta usih. Siang cung a cung ah kan i lawm tuk dollar 100 hi sunglawi taktak mi si. Dollar 100 nih tampi kan ralkap hna caah ṭhathnemnak a chuahpi kan i lawm tuk. Rak kan zohtu nan ṭhahnem ngai minung 300 400 kan van phan peng i update belte tuzan hi kan ngei tuk lo i thazaang van kan chuahpi rih u ti kan van in sawm ko hna. Hi kan pakhat sin a cang kan van pek ṭhan ko lai mu. Amah nih bia van peh ko selaw. Amah nih a ṭha ti ning tu in caan van la rih ko selaw. Lai zong van ṭha ngai ko i mah nih diriam tein zalong tein chim herh tiah biapi a chiahmi paohpaoh kha tuzan cu van chim ko seh. Law donghnak lei hna caan zoh in hal ding tiah kai chiahmi tete tampi a um nain amah na tlangpi in van chim ah khan a huap chih dih tawn ko i mah sin tu caan van pe rih ko seh upatnak he. Hello, tampi ka lawm. Ka aw ṭhang deuh maw? Si, a ṭha ngai cang mei na van naih deuh cu a ṭha ngai ko. Hello, hello, ka lawm e. Si. Kha atu cu kan ni nih National Service kan ti i atu ah ram chungah ral kan tei khawhnak caah ralkap ṭhawnter kan duh caah atu ah kan ram mino hna khatin khan ram le miphun caah nan i pek dih lai. Kum thum chung nan i pek lai kan timi cu a si. Hihi Sikawngsi nih a kan fialmi zong si lo. Dang ramdang nih a kan tuahtermi zong a si lo. Kan Chin miphun chung i kan Chin miphun lila nih mah tein kan i tuah i kan i tuahmi vialte zong hi mipi ah theiternak kan tuahmi cu si. Khakha nulepa hna, kan mipi hna, ramchung ramleng a ummi vialte nih i fiang law rak kan ṭanpi cio ko timi kan nawl chih hna lai. A cu lo cu ralram ah hi kan a chungah a ummi kan si tikah a hernak hi kan theih i hihi kum saupi chung hihi kan tuah ahcun a ṭha cang hnga maw tiin ruat cikcek in kan tuahmi a si. Midang cu a luan ciami kum hnih kum thum ah khan an tuah dih cangmi a si. Kannih cu kan ram kan dirhmun, kan mipi lungput kan zoh, kaa khat lei ah ral lei hi kan zoh ṭhan tikah a her cang kan ti caah atu ah hi planning hi kan sui i tuah sawsawhmi si lo ee timi te kha chimchap kan duh hna. A si ahcun teh cu ralkap pawl cu caah cun zeidah a herh? Hriam a herh, kuan a herh, cun uniform a herh, eidin a herh. Cucaah cun hi pawl hi zeitindah ramchung ramleng ah kan kalpi lai ti khi kan i ruat. Kan i ruatmi cu atu a rauhhlan zongah hihi council he Mandai pathum a simi Hlutdaw he acozah he zong hi kan i ruat ṭhan lai. Nan atu i kei ka chim hnga te hi CNF CNA nih kan nih kan kal khawhnak caah tiin kan i timmi a um ve. CNF CNA nih cun Chinram acozah hi kan dirh caah kan dirh hnu ahhin ramchung i mipi sin in kha bantuk phaisa khawl le vei le akhun timi pawl hi kan chiah dih cang. Khakha acozah ah a dihlak in kan pek. Kannih cu kan mipi chungin ramchung ramleng ummi kan mipi sin i donation a hlu in kan kal lai ti i atu ah kannih cu kan tuah. Policy kan thlah ṭhan. Ramchung i keih te hna, vei hna va ṭhu i motor hna phaisa va lak timi pawl kha kan tuah lo. Khakha acozah rian a si. Acozah dir khawhnak ahcun acozah nih khan a tuah cang lai kan timi cu a si. Kannih cu kan mipi sinin a hluh ngoi ram le miphun caah tiin an pekmi he kan nung lai kan i ti ṭhan i atu ah ramchung ramleng ah bawmnak khi kan hal. An rian a si ve hi zong hi kan ti i cucaah cun ramleng ah khan RC ram 14 15 ah kan form i regional committee cu ah ram le miphun caah ka thawh ve lai. Pasal ka si, nusal ka si, kan ram le kan miphun ka zam tak lai lo tiin Chinland Club kan ti i kan tuah. Kan tuah i tukum chungah cun a club kha pali in kan ṭhen. Khakha Kawl club, Palestinian club, Civil club, vei club tiin kan ṭhen i a dot dot in khakha chawle va hi na kan bawmh ṭhan lai kan timi kha a um. Khakha ramleng lei in Chinland Club member le lutlai pawl nih ramleng lei ah khan khatin khan Yangpungwe dothlennak caah kan hman ding pawl hi kan ti Cu ve bantukin ram chung zong in cutin ning tein khan atu ah kan tuah ṭhan lai. Cutin lo ahcun mipi sinin phaisa a ra khawhnak a hlei tein kan dawnpiak. Cutin cun a ra cang lai. Cucaah ramchung zong COVID thiamthiam in ramleng zong cu ve thiamthiam in atu ah kan tuah lai kan timi a si i khakha kan mipi sinah chim kan duh. Hi bantuk kan chim hi mipi he bia i ruahnak hi kan tuah tikah hin taktak ti ahcun ralhrang nih a thei tawn i chim zong hi a ṭha lo ngaimi cu sinain asinain a zeipaoh siseh mipi cu kan herhmi si. Mipi kan herhmi si mipi theihter lo ahcun tiin atu ralring bu tein atu ah kan cawlcang cuahmah mi cu a si i cu zong cu kan mipi nih rak kan theithiam ve u law cu ve bantukin atu ah ramleng ramchung a simi aho paoh nih hihi rian nan ngei cio kan ti caah kan tuahmi a si. Atu ah dothlennak hi bantukin a har taktak timi kha nan thei cio. Zeitluk dah kan ram ah hi bantuk Min Aung Hlaing nih aana a ting i a bawi. Annih nih cun kanmah hi buaitertu ah buaitu ah a kan chiah. Nizan tini i Min Aung Hlaing nih a chimmi Chin Kachin Shan Karen ram ka um lonak um lo. Fimthiamnak lei zong an tlacham tuk i an theithiam lo. A timi kha nan thei dih ko lai. Zeitluk dah lungfak si. Fimthiamnak an tlawm deuh i a timi hi. Amah ruang kan tlawm ahcun amah ruangah. Teke maha lumyoci wada a ngei pawl nih cutin cun a kan tuahmi si ko lo maw? Kan nih nih Kawlram ah zeitik ah kan hruai bal? Hruaitu pawl nih khatin kha si ding in a kan tuah. Ama lila nih cutin cun a zei vialte hi an ruatnak zong a tling lo, fimthiamnak zong an tlawm tuk. Ka rak um balnak hna a si. A kan ti chinchap hawi. Ama nih aho nih maw doctor buai hna cu a va pek. Zei buai dah a pek ka thei lo. Hi hna hi ruat ahcun ruat chinchin ahcun lungfak chinchin si. Cu tluk cu a kan nek. Khakha kan mipi a bia chimmi kha zo tuah u law. Khavet bantukin zungzal uk ding i kan nih pawl hi a tlawmte lawng pek ti phun i atu hruai a kan timmi. Cucu kanmah lawng kan si lo. Tlangcungmi vialte atu cu khatin khan si ti lo i rawn lei ummi Kawl pawl zong nih an thin hung dih cang i atu ah kan tuah. Kan doh cuahmah mi cu si. Atu ah April thla ah hin March April ah hin acozah ka ser cang lai i a ti ve thiamthiam. Asinain kanmah lei nih zeidah kan tuah ve lai? Kan i ti ve. Kan i ti le atu ah NUG he kan i hriamtlai mi CNF le atu ah Kachin kan unau Karen Shan lei chukhat tiin atu ah kanmah zong kha reform kan i tuah ṭhan i Federal Pyidaungsu Pawṭhun kong si kan i ti than thiamthiam i amah nih acozah ka form lai a ti hlan ah i form khan khan kan tin. Cu zong cu Kawlram huap in kan cawlcanghnak a si. Anmah nih an tuahmi cung in an tuah hnu ah khan tuahmi si loin proactive an timi a tuah hlan ah chawnkanh hi kan i timmi si le cucaah cun hi zong hi kan mipi zong nih thei ve u kanmah lawng kan si lo a dang kunno hna he hriam kan tlai ṭi i cuticun a tuah kan cawlcang cuahmah lio si timi te kha chim kan duh hna cu si. Cu vial cu atu ah kan chim rih hna lai le a her ahcun biahalnak te hna a ṭhami kha bantuk leh awk a ṭhami si ahcun kan leh hna lai le donghnak ah a voihnih ah chim ka duhmi cu kan thinlung ṭhawng rih ko seh. Hika le kan thinlung a ṭhawng thluahmah ko. A zei vialte zingzal i kan ralkap pawl an cawlcang. Training zong kan tuah thluahmah. Asinain a hmunhma te hna cu chim cu a ṭha lo i kha vialte kha bantuk pawl ralhrang caah annih kanmah kan faknak a si laimi khuaisin ti bantuk cu rak kan hal hram hlah u law ram le miphun caah hihi cu hal a tlak ko timi te hna a um ahcun rak kan hal u law cu vial cu a voi hnih ah a donghnak ah chim kan duhmi hna cu si e. Ka lawm e. Siseh kan i lawm tuk kan pathat cungah kan i lawm. Kha. Tauchin update kan nei el maw van zoh rih tuah law tuzan hi mipi kan ṭhahnem ngai. Ah tu kha Sanzi nih dollar 100 a vun chap le lunglawmnak zapei thang tak an vun veng ta hna sih. Kan i lawm tuk hringhran. Kan u Sanzi he tuzingka dollar 230 a kut a vun samh i lunglawmnak tampi kan nei. Kan ṭhut fatin te tlol lo tein kut a samh tlu a si. Kan i lawm taktak Bawipa nih le zan thluachuah pe chin ko seh. Tuhin azi pakhat le a cheu deng kan ṭhu i tuzan ah mipi nih kut nan samhmi dollar 430 si. Cu chungah Sanzi nih dollar 230 kut a samh i kan U Siang Cung nih dollar 100, Van Thang nih dollar 100. Sanzi cungah kan i lawm, kan U Van Thang Siang Cung cungah kan i lawm tuk. I mah belte mipi hna kan tha cu a ba kho cang lai. Sinain minung 400 500 hna nih na kan zoh i minung pathum te lawng nih kut na van samhmi belte hi cu mipi lei hi a daithlangmi hi kan tam chin lengmang hlah maw ti kha thinlung ah khan a lang ngai i zeipaoh si ral tei cu pei kan duh cu ral cu pei kan doh lio fom cu kan thaba cungah thazaang chuah rih ko hna usih. Kan tei tikah cun a a rak phu tuk ko hi kan ti te ko lai ti kha van comment ta ka duh ve. Hlasak kha ka van au rih lai lo nau cin van i din ta dak ko rih seh law vaya ka hin question hal ding mi te a um i ralhrang hi Chinram ah a thong in an rak kai i hihi heh tiah kan rak doh hna kan rak kham hna zeimawzat kan kham khawh thazaang an chap lengmang kan kham lengmang kan nunnak kan pek lengmang hihi Kalaymyo lei NUG chung pawl hriamtlai phu pawl PDF an siah maw hriamtlai phu dangdang nih hin zei ruang ah dah hi Chinram chungah lei ah fawi tein an rak kai khawh lengmang mi hi a hram in a rak kan khampiak ve lo maw ral hi do lo bak hin maw dai tein man um ve ko ti kha question rak lut mi si question ṭha ngai si hihi kanmah zong cu NUG chungah rianṭuan ṭimi kan si hna i zeitindah sining si ti kha kan putat kar kan hal piak law ti si khakha kan putat sinah caan van pio selaw kha zawn te kha van kan let hmaisa ta law zaangfah tein. Hello hello tampi ka lawm. Asi nan thei bantukin kum li kum nga chung ral kan do tikah aho paoh nih kan ba cio. Asinain kan ngol hlei maw ti ahcun kan ngol hlei lo. Atu biahalnak kha biahalnak ṭha taktak a si. A si, annih lei zong atu a rak kaimi pawl hi zeimaw ca cu khamh khawh le vei khawh khi an i zuam ve. Asinain kan ruat tluk cu an si lo ti duhnak cu. Cun atu hrawng hi cu vei ah Sagaing khi pawl khi Sagaing Makui lei um in sile annih zong khin an i sersiam caan liopi a si. A donghnak ah a rau hlan ah Makui te hna kha cu NUG tang i Federal Unit ti kanmah bantukin acozah form le ralkap kha a pikpak ah ummi pawl kha an i khawm cuahmah lio ve mi cu a si i taktak ahcun nizan zong kha nan theih bantukin Kawl pawl i ralhrang pawl nih an hmanmi vanlawng dasi sign zong kha bomb an puak hnawhmi zong kha nan theih ko lai. Atu ah an i sersiam cuahmah lio cu a si ve i kha bantuk kan ruat tluk in cun kha hihi ra ti ve cang u kan timi hi an ti kho deuh lo. A chan cu kan chim tawnmi ralhrang hi atu hrawng ah cun thazang aa ser i khuapi cheukhat hna a lak hna, lam hna a phih hna, hi ti bantuk khi a um ve tikah khakha an i harnak khi a si ve. Annih rawn lei zong khi ralhrang khi kaa kip khi an um ve rih i kha pawl dohmi hmanh nih khan an i ser cuahmah lio a si i zeimawzat cu bom cu pakul 30 hei ti bantuk cu khika lei in an rak kai lio te hna kha an rak tuah mi tete cu a um ve. Asinain kannih cu kha bantuk hika in CNF CNA kan um Chin pawl CDF pawl hi an um anmah nain kanmah hi a kan bochan deuhmi dirhmun i khan an um caah kannih zong nih khi Kale Kabaw lei tiang zong kha khatin khan ral hi kan va doh tawn i khika lei kan dohmi zong cu Chinram a himnak caah kan ti ve thiamthiam i kan biuha kha si i cucu si le hi lawng hi si loin a kuan le a zeital zong hi na kan pek ve a hau timi zong hi cheise hmu cu kan i tuah ko. A zei paoh va si seh kan thazaang kanmah tein kan tuah khawhmi kan tuah lengmang ding hi a biapi deuh cu si ko. Annih an ram ah anmah an phoih a si an umnak an dirhmun khi an i ruat ve i atu zong cu khika lei kha ralhrang nih headset nam cu aa tim vemi zong kha a si thiamthiam. Cucaah cun a zei paoh va si sehlaw atu ah hika a rak kaimi pawl hi thongkhat hlei an si i nan theih bantukin thlali a thlanga nak lei kan kal cang. Anmah lei a thimi vialte hi 200 hrawng cu an si ve i cu daya ngahmi ka cu chim cawk lo an si ko. Nan thei ding ah ralhrang pawl an donak operation hi atu in i kah khi aa nai tein khan kan i kah. Pe hra lawng he an i nai i anmah lei hi atu ah si khi an hman ngai. Si an hman an hman ngai an hrut. Kan ralkap pa te pakhat ka hal le Annih nih timi cu kan sinah an ra le a ra ṭhu ve i zeihmanh thei ti lo i khakha na meithal hna rak kan hlan tuah kan ti a kan hlan na kuan hna kha a ti a kan ti kha va kal cang va kal cang nanmah kan si kan ti i kha bantukin an tuah tikah kha bantukin kan phiuhmi zong khi a um ve. Ani hruhruh ngah in si khi an hman ngai ti khi a si. Le mi ping ah khin anni cu na thei bantukin nan thei bantukin rawn lei in susong le ti pitu sit an ti le pasa an ti le kopaina bak khi an pek. A zei vialte khi mino vialte khi an tlaih an tlaih i khatin kha an record lengmang mi khi a si. A ummi paoh ti kha si le hi kan kan tlaihmi zong hi 40 hrawng cu a si cang kan hal tikah cucu si i mi pin lei in a rami pawl hi cu cutluk an si lo nain vanlawng le drone hi a kan hman hnawh tuk mi hi kanmah caah cu hnahnawhnak a kan pek ngaimi cu si le cu kan tei lonak cu an kuan a ṭha an meithal a ṭha zingzan an i chan khawh asinain khatin ka ti rualrual in lungdong ding a si hrimhrim lo. Annih khi cutluk khi reih kha khi an i pek kho lo. Kan tlaihmi hna hi kan zoh tikah nikhat ah voi khat te hna khi rawl hi a kan pek ti kha si. Ti vialte hi kha bantukin a khuaiṭan a khuaiṭan in kan i pek ti kha si le hihi kan duhmi cu fur tla ter lio hi kan duh lo hi kan duh. Fur a tla ahcun ti a lian lai le ti ei ding khi an ngei lai. Cucu anmah lei in aa ta cher si hnga ding. Cucaah thal lio bak ah hin zeimawzat ti khawh lo in kan tuah khawh ahcun timi kan i ruatmi si le cucaah cun atu ah thil kan tuahmi vialte hi a sawhsawh khi a si lo i atu ah kuan hna caah meithal hna caah a vei caah mipi rak kan bawmh u law rak kan vei u law kan herh ee kan timi hi lettuih in kan herhmi kan in chimmi hna cu a si. Cu ve thiamthiam in kan i ralkap lei zong kha kha rak ṭuan dih cang u ti i atu ah kan aumi le a si ning tein kan kalpi cuahmah mi cu a si. Bawm cu a tlawmtlawm te cu kha bantuk kha cu a kan bawm ko nain ruat tluk cu an si lo. Anmah lei zong khi an har ngai ve taktak mi cu si. Zeitiah kum nga chungin an aa che pawl kha an i zoh ve i hiti hin kan i sersiam ṭhan lai le thazang hi kan i tuah lai le thazang hi kan lak ṭhan lai an ti ve cuahmah lio cu a si timi te kha kan le kho tawk siseh ka lawm. Siseh mu aw tihin aw kha van i ong ko selaw computer chimmi kha van fiang ngai i cawl cun cawl ve ko dan kanmah lei kha kan rinh deuh ti kha si. Le atu na van chimmi ah khan ti nai zong ah khan kan puman na tlawmpal chim atu na chimmi kha thinlung ah phundang tein um ralhrang khan tam ngai i amah belte si an tongh tuk tikah khan an thluak zong kha hmaan ti lo ral ral ai domi namah lei kan si atu du ve mino na ngaro atu du ve van ti an hei zumh i kan pawng te hna an rak ra hei ti bantuk nan van chimmi van ruah tikah hin kanmah lei zong cu thlali bak cu kan kham cang va si kaw cuti i lungfim mafim lo bantuk i a um komi kha an si tikah ti hihi harsa ngai in kanmah zong kan kham ko i hi kan ral lei dirhmun kha atu na van chim tikah khan cun khat le cun anmah hmunram si lo kanmah hmunram kha si fawn tikah nikhat ah rawl voikhat lawng hnan ei ti zong kha khuaiṭan in an ding tha le zaang zong cu nei tuk lai lo hi ti ko usih i si zong khan tong tuk fawn tikah khan cuti si ko ahcun kanmah hmunram zong si fawn i zeitindah anmah nakin kan ta deuh tuk cu mu Asiah teh hi tluk hin an i chan khawh pengmi hi timi te kha lung ah khan van um i kha zawn kha zeitindah aw feel ah hin zei zei dirhmun taktak hi dah kan si hnga timi kha ka van in hal duh deuhmi cu si. Na van chim dan khan cun zei ka ti la a thla thla i kan i khammi van ruah tikah khan ti thinlung ah khan question kham khomi ka si kha zawn te kha van kan pe piak law cun pakhat van chap ka duhmi cu atu kan khammi ral hi kan kham khawh lo a si ahcun Chinram an rak kai lai i pakhatnak Falam an lut lai. Falam in a kan control lai i Surbung airport khi an control hnu ahcun cunglei in an duh paoh in pehtlaihnak kan nei kho cang lai i Chinram chungah sakhan kan lak ciami vialte zong kha an lak khawh dih ṭhan dingmi kha si. Cun Hakha peng Thantlang peng khuatelei vialte phan khomi kan si. Cucu atu kan khammi hi a biapi bikmi si kan ti mi kha si. Hi lio ah hin Chinland Council ralkap in ral kan do va si kaw CDF vialte nih ralkap thazaang an chuahmi hi mipi thinlung zongah a um ngaimi si i hi lio ah hin public service te hna an kalpi i ralkap thazaang hna hi tam tuk chuah lo bantukin khi bia tete kha um tawn le hi kan kham liomi nakin a biapi deuhmi cu a um hlei ṭung lo. Za ah za bak pei za ah 90 bak hi ralkap zakhat a neimi CDF nih za ah 90 bak in i thawh ve hna seh. Cio in cuticun zapi tein pei thazaang chuah a herh lio si hi ti kha si. Le atu kan ral dohmi kan thazaang chuahmi hriamtlai phu cio Chinland Council tang i ummi CDF cio nih kan thazaang chuahmi hi teh kan si khawh nak chung a kong thek ah kong sung in kan cawl maw timi kha siloin public service lei ah dah kan thinlung hna kan rak chiah rih timi karlak tete kha ka van in hal duh deuhmi cu si. Ok, hello, ka lawm tuk. Asi, atu ah ral kan dohmi hi Chinland acozah ralkap min in kan dohmi cu si le aho paoh nih thazaang kha an rak chuak cio ve kan ti lai cu. Nang cuzat na ra lai, nang cuzat na ra lai, nang cuzat na rat lai kan ti i tu a rami an si i cu ahcun ralkap timi cu thlakhat te hna an um ahcun touching timi khi a hau. A dihlak pikin va thawh dih ti khi a ngah lo. Nauchan in aa kha i ngei i i thleng ding timi pawl khi a um ve thiamthiam mi. Zanga an ngei ahcun zanga vialte va thawh ti bantuk kha a si thiam lo. Cu chungah a dam lomi, hma a pumi zong an um ve thiamthiam tikah kan um ve thiamthiam tikah kha bantuk touching timi kha khika le khi dongcat lo tein kha bantuk kha thil kha a cangmi si. Daya te hna a vun ngah a vun vei hnu ah khan vun thleng ṭhan vei ṭhan timi khi ralkap phung khi a si i cucaah cun kan dihlak vialte in na thanzaang vialte buk dih u timi kha a si lo. Nauh a hnulei in khin kannih kha ralkap a thleng ding le cu hnu ah ṭhopuh timi hi a her ve ṭhiamṭhiam. Nain atu ah annih ralhrang lei kha cu a lung a zing in ziah cu tluk tiang cu an um khawh na ti lai a dik. An har ko. Ralkap an si caah masohṭan an ti. Annih caah cun khika kan biuha hmu ummi tama hmu ummi khi a kir ahcun thong in si ko. Zeitik hmanh na soh lai lo. Teilang na va ṭhuat lai. Cucu ralkap dan in khan an i pek. Na har zongah na vei zongah ra kir hlah. Cucu a meih si cu. Cucaah cun atu ah duh zongah duh lo zongah kha bantuk kha an um lengmang nak khi si. Khakha ralkap nih a harnak kan timi cu anmah le kannih cu kha bantuk tiang kha i ti ding khi kan ṭha kho deuh rih lo ka ti lai. Fiang tein chim ko ahcun a dang hriamtlai bu he kan i zoh ahcun kha pawl kha si. Cucu kan duh bikmi cu ṭha tein khika khin aho aho si zongah CDF CNA si zongah khika khi cun one comment in ka khawh si kan ti lengmang mi pawl hi cucu a si i anmah lei cu tampi an rak kai. A rak kaimi pawl khi zeitik hmanh nih an ṭamh hmu pawl khi na bek lai lo. A dong teng na va ṭhut lai. Ti si tikah duh zong duh lo zong khi ka an ing le an umnak cu a si. A lungzing pin hmun khat te an ra ti kha ral kha a hrangnak kha si. Minung thongkhat te hna kanmah lei zani zathum nih kuan um lo he vei lo he cun a ngah lo. Cucu Kawlram hram pawl i an tactic cu a si le na kir lai lo ti cang hnu ahcun a kir ahcun thongthlak maw an thah lai maw zeitin maw an tuah lai an pawng ah khan an family cu nautan ah cu an chiah tikah cu phun kha an cawlcang tikah kanmah lei caah cun khakha kan i harnak a si kan ti lai cu ti khakha nan thinlung kha khatin ka chim ahcun aa fiang ko lai dah. Cun atu ah Falam timi hi Maya Maka ti kan theinak ahcun khikhi lak ṭhan surbung khi ṭha tein taih le hna chiah khawh, darung hna chiah khawh i kakip i zuangter timi hi atu ah anmah nih an vei deuhmi si le Maya Maka maphit mane in hihi cu kan lut lai an i ti ciami cucu a si i kannih nih a lung a zingpi in va timi nain kannih zong kan strategic kha zeitindah a vei a tlawmtlawm tein kan ei khawh lai ti vei tactic hi kan hmanmi cu si. Cucaah sniper pawl zei pawl hihi kan tuahmi cu si le ni khat ah pakhat pahnih ti bantuk hi cu Pathian thawng kan phiuh khawh ve lemang ko. Asinain a buk bukpi ke an rami khi si le atu cu anmah an umnak kha mai he khan an i kul dih tikah khan va lut hnawk khi a foimi si lo. Cucu si khika ummi pawl cu kan ṭheng khawh. An hnulei in bawmtu an ni zong kha daya ngah timi khi an ra i vanlawng a rami zong hi daya ngah pawl cu zei pawl ei le din hei ti bantuk pawl khi an rak thlak hei ti bantuk pawl kha si i atu cu atu ah na kan halmi cungah khika lei an rak kai mi pawl khi an rak khamh khawh lo maw na timi kha a si. An rak khamh khawh deuh lomi kha a poinak cu si. Khakha si kan i harnak kan ti lai cu. Sinan kan nih lei cu kha bantuk si le e le tong e ve i timi kha cu Pathian thawng in a um hraw lo i an nih lei cu kha bantuk cu a chung ah khi cun an bawi ve taktak an bawi ve taktak ko. An thazang kha a milu siseh a cunglei hriamkuan thazang kha an nih khi an ngei deuh caah khi si ko. Khate kha si le khatin ka chim ruangah a si kho lai lo ti khi ruat cikcek lo ding. Khamh kho chung kan khamh lai. Donghnak ah doi khua hmanh nih khan kan i um lai. Kha bantuk zong kha biuha kha zeidah subung te hna na em ahcun zei surbung zong cu hrok lawlaw zeidah poi ka ti duhnak cu cucaah ka a dong tiang hi cu khamh khawh chung kan khamh lai hi kan khamh khawh lo ahcun ral kan dohnak hi a fak deuh lai le kanmah lei hi kan tla deuhnak a si te lai timi kha kan ruat caah nihin tiangah thlali chung kan khamh le atu a thlang nganak kan kal taktak ti ko ahcun kan nau le an ral ṭha i an i pek kho ngai. Atu ah khika Karenni lei te hna phasawng hlan lio i kum khat ti takawng hei ti bantuk pawl rawn lei pawl kha ralhrang nih khan a namh ṭhan hna. Anmah zong khi an doh cuahmah ve ko timi te kha chim ṭhan kan in duh hna e ka lawm. Mm. Siseh, van fiang tuk. Uh, update kha kan nei. Nau chin van update lai. Ya kan patat kha mai van tlaih ko law. Atu a donghnak na chimmi te kha Surbung Airport hmanh hi hrawh lawlaw hmanh na van timi te kha ti. Tin zalong te va hal ko selaw. Atu cu kan kut ah um rih i Pathian nih teinak a kan pek lai i kan kham khawh lai timi zong ruahchannak kan ngei. Falam ka chung an lut bak lai lo ti an luhnak cha cun ti an nunnak cu kan pek bak cu mu. I atu an luh khawh sual i Surbung Airport an control khawh sual a si ahcun thil a cang dingmi tampi kha a um. I cucu atu Surbung Airport kan kut a um ko lio ahcun uh, hi uh, hrawh hmanh hrawh ding si ko. Uh, na van te do atu kha kaupi kha na van chim lo cha khan te. Surbung airport a control kho ah khan cun thil kha tampi ai thleng kho ding kha si ca atu kan mah kut chung a um ko lio ah teh uh, timi kha question khom khomi kha si fawn. A hnu ah cun hrawh duh zong a hrawh khawh lo dirhmun zong kan phan kho ve le khakha mah nih control khawh ahcun timi khom kho i cu zawn te cu a ning pin va hrawh dih timi kha zong kha si lo khan ti take lo anmah kut chungah a phak sual pingpang hmanh ah cawlcang kho lo ding in timi kha teh thinlung ah um kho maw timi kha pakhat. Cun a pahnihnak ah ralhrang nih an minung pawl a tahchunhnak ah ti AA hna nan tlaihmi minung tampi ralhrang family pawl an um i voikhat thah minung zakhat hna zahnih hna thah tawn hna i hihi zeidah ralhrang lei in thinlung put a si hnga timi kha leh awk a ṭhami tete nangmah nih van kan let rih ko law. Atu ka timi kha ka chim duhnak cu Surbung te hna i hrawk zeidah a poi ka timi a dong tiang kan kal lai. Khamh kho chung kan khamh lai ka ti duhnak si i ka chim duhnak cu kan hrawk lai ka tinak kha si lo i theithiam deuh a dong tiang i kan kal lai. Ral kan teinak caah dirhmun si ahcun a zei paoh siseh ka ti duhnak kha a si i cucaah cun hi pawl hi cu an nih byuha a suaimi hika in Chinland ralkap pawl ralbawi pawl in an strategy ah khan a va kal ding kha a si ko i ka ti duhnak cu an i timhmi hi zeitindah kan khamh khawh lai timi tu hi atu ah kan nih kan kalpi cuahmah mi kha si le a dong tiang kham khawh kan i zuam lai ka ti duhnak bia kha si. Kha si. Cu nai i na ka halmi chungah khika khin ralhrang pawl nih tu ah AA pawl nih an tlaihmi an nih no paing taing duhtaing hmu te hna an thi dih vei dih timi zong kha an mah le kha phisin che an i tuah ve. Tu Zaw Min Htun nih khan kan va kal i anmah te nih kha an ti caah an thahmi si ti bantuk te hna kha lih hrawhhrawl nih a ra chimmi kha a um. Taktak ti ahcun khakha ralhrang bak nih emin khan khating khan a ra tuahmi kha ralhrang hi khoika dah a cinta pawl an um ti maw a thei lo si hnga i i a ruat caah maw khating khan a ra thlak ti zong kha cu kan theih khawh lo i a zei paoh a va si ahcun annih ralhrang cu a ralkap chungah hin a dawt lo tisa zong a ngei lo. Kha bantuk tuah ding kha cu a zeihmanh nih a ṭih lo. Asinain tutan ah kha bantuk a rak tuahmi hi Putin in maw em ciammam in maw a tuah a tuah sual maw ti kha cu kan thei kho ve lo. Asinain Zomi lung cu AA nih a tuahmi a si ti te hna kha a rak chim. Kha kha cu a zumzum ding si lo. Cucaah hi pawl hi ralhrang lei zong kha vanlawng a ra tikah a thlakmi hi aa palhnak khi tampi um ve. A thlak sualmi pawl anmah le anmah cungah an i thlakmi zong khi tampi khi a um ve thiamthiam. Cucaah khakha cu a detail in hramhram i maw tuah maw zei maw ti kha cu kan thei lo kei ka ruatnak ahcun ralhrang pawl atu ah AA pawl kah duh ruangah a thlak sualmi zong khi a si kho. Tadin pektu maw a pek thiam lo ti zong kha cu kaa fiang ve lo le mu kha cu detail in cu aa chim thiam lo ka ti lai cu. Asinain ralhrang cu a ralkap hi an tlaih ciami le a zei pawl hi a dawt bak lo. A ralkap cungah hin cu pawl cu ralhrang cu khakha cu aa fiang. Hello, ka lawm. Hello. Vaya. Tu zong pakhat kan puthat a thut lio lolo ah van hal lolo ko sulaw bia kan hal tikah hin mipi lei zong nih ngaih piak zia kan thiam teu lo kan puthat zong nih a ngaih piak zia a van kan thiam ko lai tiah zumhnak kan ngei i zeicahtiah dohthlennak hi mipi he ralkap he kalṭi pengmi kha kan si i Dothlennak kan tuah lio a kan hruaitu kan pale te an thinlung put an i tinhmi kha mipi nih kan fian pi hna i cu chungah cun kan thinlung kan chiah ve kar kan hlan ṭi kha biapi tukmi si caah mipi lei upa lungfim nih bia hal ding a kan kuatmi tete hi lanhtak kan sian lo caah kan put ṭhat ka van hal ṭhan lai i tihin van kan hal i Atu kan dirhmun ah hin ralhrang he remdaihnak tuah hi a ṭha lai maw? Kan pu nih tuan ah rak chim bal cangmi si. Ralhrang cu remdaihnak kan tuah lai i anmah bon peng an tla lai ah zeitik hmanh ah kan duhmi a kan pe lai lo ti kha rak chim cang. Mah bel tikah hin chet tete van ṭial i atu kan dirhmun ah hin ralhrang he remdaihnak tuah a ṭha lai maw? Zeicahtiah pakhatnak Kan miphun nih a tuar tuk cang i hiti ning te cun a miphun ning in a tlau khomi kan si ve. Pahnihnak ah thlanglei Laitlang ah AA nih tampi hmunhma a kan chuh cang fawn. A pathumnak ah rawn lei ah tlangcungmi bantuk hriamtlai phu bantukin biatak tein a cawl an cawlcang ti lo. Cucaah remdaihnak tuah ah teh Atu kan dirhmun kan tuar ning le remdaihnak kan tuah hnu i kan tuar dingmi cuai thlai ah hin zeidah biakhiahnak ti khi a si hnga ti kha upa lungfim nih va kan halpiak tleu in timi si. Hi zawn ah hin ka pu hi chimrelnak nawl ngeitu si i amah nih Chinland Council lei in a si ah CNF lei in a si ah kan pa pakhat dirhmun in mipi nih kan fian lomi tampi kan chim khawhmi um lai. Cucaah cun amah nih kha zawn te kha kau deuh zong kan ruat ah ti kha si. Kan patrat nih ṭha ti ning in van kan let ding van sawm hran usih. Hello, toite chim ahcun a ṭha hrimhrim rih lo kan ti lai cu. Si. Tu ah remdainak tuah i chon timi hi cu a sungkhan bak kha si ko. Ziatiah ka chim lengmang mi NCA khan sign kan ṭhut le kan i chawn cang e kum li kum nga chung zum ding khi an ṭha hrimhrim lo. Kha bantuk i tuah an duh ahcun kan ti cang kha. A tlawm bik ah a Kawlram politic ah hin kaa tel ti lai lo timi ama khan share kan pek seh. Ti bantuk pawl. Cun atu ah kannih cu phuaisi pung kha le kan khan ti lo. Kan ti cangmi si. A tuahmi vialte hi zungzal in hlanlio bantukin Kawlram hi ralkap nih ka hruai lai timi a tiri ko khata hnathawng si phuaisi pung tangah remdainak ka tuah lai a ti kha. A zei vialte kha hnathawng si phuaisi pung tang i hlanlio i NCA ning tein khan ka kal ṭhan lai a ti chung kha cu kha bantuk kha a ruat zong khi kan ruatmi cu a si lo. Le hi tinin kan si ahcun a kan vei dih cang i kan lo dih lai ti bantuk lungput kha dakaw. Cucu dakaw. Kan ni nih cun a nyuta i seitat kan ngeimi a si lo. Cucu si. Kha bantuk kan ngei ko ahcun nui u taw hlan ye i kan i tel khi a hau lo. Hlan lio ning tein khan NCA kan ni cu CNF cu kan kal ko lai ti ding khi si ko. Taktak ti ahcun kha bantuk lungput kan ngei lo i 2021 aana a ting hnu i atu ah kan mipi vialte kan vuanṭhan vialte CDM an lak boycott an tuah an vei ti i atu ah mino ṭhaṭha tampi an chuak i hi policy aana sing hi kan phiuh lawlaw ah a ṭha cang timi lungput hi nihin tiangah a tlau zong a tlau lo a thi zong a thi rih lo. Cucaah thazang thar hi kan lak a hau. Kan ti lengmang mi cu si le cucaah cun a ṭha cang ko lo maw ti bantuk i kan mipi kan miphun kan lo di lai ti Paleo ram lo kan sung cang aho dah kan sung cang an ti. Kan ram a si ciami tlawngbi kan ram a si ciami kan lak ṭhan di lai. Mi dang ram kan cuhmi si lo. Cucu kan nih kan i ruatmi le kan tlaihfung cu a si i kha bantuk i ruatnak a ngeimi nan um sual ahcun ra ngei hram hlah u. Ka ti cang kha. A kha bantuk i ceasefire kan tuah lai ti i NCA hlan lio in ning tein ka kal lai a ti ko ahcun kan nih CNF CNA zong nih utu hlan kan i tel hau lo khating ning te kan tuah ding kha si ko. So a ruat zong kan ruat lo mi si. A caan zong a cuh lo. Kawl ralkap pawl an thinlung kha anmah ram chung Kawlram politic ah zungzal i ka um lai kaa tel lo cu a ṭha lo a ti. Atu ah March ni 27 i annih ralkap pawl i Tatmadaw nih tiin annih an yatti chia an dirhmun kha fiang tein khan a chim ko kha. Kawlram politic ah kanmah ralkap nih kan tlaih lo cu a nga lo timi sakalungpi kha a nganpi kha a ra tial ṭhan chung paoh kha cu kha kha cu a remdainak tuah a ṭha cang ko lo maw timi cu a ruat hrimhrim kan ruatmi a si lo. Atu ah ka bia ah khan cheukhat nih a kan kat piak hui lai le a ningcang lo i cutin a chim a kan ti piak lai ti tu kha ka ruat deuhmi si kha zong kha ṭha ten i ralring ngai hau kha bantuk lei kha cu kan mipi hna nan thinlung kha ṭhum hlah seh. Ram le miphun caah tiin nunnak a pekmi thisen a dai ri lo hi ti te kha si ko seh ka lawm. Aa tuk. Khakha kan pu-ṭhat hrimhrim nih fiang fai tein a van chim ṭhanmi kha official a si. I mipi lei zong khati bantukin kan thinlung a vaivuanh lo kha biapi taktak mi si i zeicahtiah khati bantuk kan thinlung a um si ah khan cun kan thinlung a ṭum tinak kha si lai. Hi ralhrang nih an bawhmi cu kan thinlung a ṭum, kan lung a dongh, kan bei a dongh kha si. Cucaah cun kan thinlung a ṭhawn dih kha a hau i atu kan pathat chimmi kha si i ramcah nunnak a pemi kan ralkap pawl vialte an thisen hmanh a dai rih lo timi kha cucu kan tuanbia si kan sinak taktak kha si i hi lio ah thinlung rak der in ralhrang he chawnh cang ding si ko remdaihnak tuah cang ding si ko timi lungput kan ngeih ko si ah khan cun dohthlennak he rak tuah lo dingmi kan si. Atu cu kan i thawk cang, nunnak kan pek cang, hi tluk in kan tuar cang caah kan tei tiang kan doh lai timi kan bia kan dir peng hau timi kha kan patrat hmurka nge kan theih ṭhan mi kha kan van duh i kan van hal hramhram mi si. Sile update kha nau chin van kan update piak ta ṭhan selaw tu hi update te van lut thlawm ai cu khawh cun update kho in hla fung khat a van kan sak piak chih lai i cu khawh cun kan patrat nih biakharnak van kan neih piak ṭhan te lai. Siseh update ka rak tuah lai. Uh, Z Z Thio Ling family Hriphi dollar thongkhat, Fung Lian dollar zakhat, cun uh, US lei update si cun uh, US ummi thlafatin te a thawh tawnmi nih uh, an rak thawhmi update ka rak tuah lai. Zammang Cinkhua dollar 50, Henry Za Ceu dollar 50, Ngun Cung Thang dollar 50, Peng Lian Thang Cinkhua dollar 50, Joshua Lian Cinkhua dollar 50, Mang Awi Vantlang dollar 50, Nawl Lian Mual Cin Vantlang dollar 50, David Peng Sialing Vantlang dollar 50, Sangkong Mual Cin Vantlang dollar 50 si. Dollar 450 ma hihi thla fatin te CNA caah tiah an ti khawh tawk cio i thaw in a pe tawnmi an si. Cun Australia lei update ka rak peh rih lai. United Matu Baptist Church Brisbane nih dollar 5000, Phat Chin Baptist Church nih dollar 5000, Pu Daniel Thang nih dollar 50. Australia lei update hi a dihlak in dollar 10,050 kan rak update khawhmi si i US lei hi tutiang ah tlangau chungah a dihlak in dollar 1,980 kan rak update khawh cang. Lunglawmhnak zapei thang ti vun beng ta hna sih. Kan i lawm tuk hringhran. Australia lei siah US lei siah petu vialte Bawipa nih a let zan thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim chih ka duh. Asile hla fungkhat in Ujon nih a vun ka auh rih caah khan Van Hlei Iang nih a sakmi Ramdam kan duh tuk cang timi ka rak sak lai. Kan mitthli kha certi put bang kan miphun ca kan ṭahnak aw hi kan let cang law maw Bawi Jesuh. Kan ramdam an duh tuk ruangah ti le rawl duh lo bang na sinah nunnak petu zong an tam cang. Martar nu biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Thla le sang nih tlin lo bu le kum le khua nih tlin lo bu in nutar putar hngakchuan semong hna rawlṭam tuar in na sin an ṭap. Ramdamnak ca nun petu hna an nupi le fa dawt cheukhat cu chiarar fa bang an rotak hna. Martar nu biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Elisa aunak aw theitu ai thleng bal lo kan Pathian na si. Hi tluk in kan in auhnak hi. Pathian dang biatu hna hmaiah mualpho in kan chia hrim hlah mu. Thlarau mei al surter cang mu. Martarin nu biakṭheng ah an pek cang cu lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ram dam kan duh tuk cang ee. Ka mi ka fa hna nih thinlung ṭhum in ka sin thla an cam cun van in ka thei hna lai i an ram ka damter lai na kan ti ṭung. Hi tluk sual ngeichih in na si thinlung ṭhum in kan ṭah na aw hi kan let cang ko ka bawi nun ne. Martarin nu biakṭheng ah an pek cang cu lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ram dam kan duh tuk cang ee. Martarin nu biakṭheng ah an pek cang cu lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ram dam kan duh tuk cang ee. Kan ram dam kan duh tuk cang ee. Hello. Atuk acing kan lawm tuk. Zing zingka hmanh i ma tluk nan aw ṭhat ahhin cun zum kan ṭhut hi zan lei si sala te. Zan lei si sala cu hlasak nuam tuk hnga. Siseh kan paṭhat kha van i man ahcun donghnak lei kan van panh pah hna lai i donghnak lei ah amah nih kharnak van kan neih piak lai i van i van i chang lengmang ko ne u. Ka ti kan ka oi thei ko te. Na Oh, kha thei van ko, thei ko. Siseh sia cun kan patat kha donghnak lei biakharnak van kan neih piak kho law cun pakhat van telh chih kho law ti kan van in request duhmi cu ralhrang rak kai ṭhanmi Kilimi ulei na tu kha an thazaang van chap ṭhan timi te kha kha kong te kha atu a rak kai ciami he an umnak hna zeitluk in dah ai hla ti ai pehtonh kho hna an si te lai maw khakha kan ralkap zong i phak zawh lo ngai si tikah zeitindah khakha kar hlanpi cuahmah si timi kong tete kha nangmah na ṭha na ti vial van kemh chih te ko law cun donghnak lei ah van biakharnak zong share mi van tenh chih te lolo te ko law tiah. Hello, hello, ka lawm e. Si. Hello, ralhrang kha minung 200 kha an rak kai chap ti si le tu khi khi ka lei ummi sizing siseh a dang kan Chin le ralkap le a dang hriamtlai phu pawl nih khin an ti kho tuk in cun an kham cuahmah lio cu si ko. Kha pawl le a ra ciami kha i fon ding kha an rami si le atu hi khuika tiang dah an phan ti cu kan thei lo i cucu si i cu Falam cu Taingen le Falam cu zeitluk dah aa hlat aa nai ti kha cu nan thei cia dihmi si ko i asinain aa nai le aa hlat timi nain ruat ding cu kan sising i a hmunhma tu khi a biapi deuh. Zeitluk aa hlat zongah sising i tuarnak khamnak hmunhma nih a pek lo ahcun khakha cu an ra thluahmah lai. Cucaah cun simi ping kong hi cu aa nai aa hlat timi nain hika hin bawhnak a ṭha maw a ṭha lo maw ti khi aa hngat deuh. An i nai tuk cang tiin thinphang ding zong si lo. Kan i hlat tuk rih tiin hnangam ding zong si lo. Simi ping timi cu a vawlei nih a pathui mi pin nih a kalpimi khi a si i zeibu si ah khamh khawh cu kan i zuam lai. Kan chim bantukin Falam lutter lo timi hi kan duh bikmi si ko i cu ahcun thazaang kha ra chuak cio u law tu bantukin a kan ngaitu a kan zohtu cun a kan bawmchantu kan mipi nan cungah tampi kan i lawm. Ralkong hi cu lih hrawkhrol kha chim khawh a si lo le a sining te thisen pek a si tikah khin kan chimmi si i cucaah cun tuah ding ṭuan ding rian kan ngeimi tu kha nai tein i zum veve nak lungput he ramdawtnak he ṭuan cio ko usih i ṭanpi rih ko usih timi kha a donghnak ah chim kan duh hna i tampi ka lawm. Siseh, ekha nang cung kut beng seh, donghnak bik sang. Kan i lawm. Se nazi pahnih tuzan tuzing kan van thu i zeimawzat nih kut nan van samh i kan i lawm taktak. Tuzan i kan topic kha Puthat nih fiang tein van chim cang i Chinland cozah nih ṭha tein thlacamnak te he biakhiahnak a tuahmi a takin a hlan in rak ruah ciami kha atu hi lettuih bakin a kong ṭhephaw caan kan za cang kan dirhmun hi timi si caah atu kha a takin van kalpi mi kha si i timi kha kong kha fiang tein a van chim i cun ralkap a ṭuan lo dingmi zong cuti bantuk cuti bantuk ti a chetlet kha ṭha tein biakhiah ciami khan nei i khakha an kalpi mi si kong kha fiang tein van chim cang. Cun ralhrang he ralhrang le an dirhmun zong kha chim. Cun kan dohmi hi kan tei tiang kan kalpi lai. Remdaihnak tuah kan tim lo timi zong kha a um ciami kan thinlung put ciami kha si i mipi lei thinlung a der sual lo nak dingah fiang tein tuzan ah van chim dih cangmi kha si. I a tangmi tu cu mipi kan thinlung a ṭhawn i chawva in kan ralkap hna caah biatak tein thazaang kan chuah thlacamnak in kan ṭanṭi hna lawng lawng kha tang cangmi si. Tuzan ciang tiang Chinlung media thazaang rak kan chuahpitu a rak kan zoh lengmangtu i nan cungah kan i lawm tuk. Na kan zohmi hi ram nan dawt ruang bak ah si ti kan theih tuk. Ram daw lomi nih cun tlang au hi an zoh huam lai lo, caan zong pe huam lai lo. Miphun nan dawt taktak caah Chinlung media caan pek in na kan zoh lengmang ti kha kan rak thei kan in upat hna. Comment a ṭialtu, like a rak kan petu, a rak kan share piaktu nan cung kan i lawm. Hlei le ce tein chawva in kut a rak kan samh piak peng tu nan cung kan i lawm tuk. A dongh tiang te kan kal ṭi hna lai. Pathian nih teinak a kan pek mi ni a phak hlan ah lungdong lo hi teinak hrampi a tawhfung si ti kha tuzan ah biatlang kawmnak van chim ve ka duh. Kan zapi tein kan orhlei ban kan thlir lai. Kan zapi tein kan pathum in kan orhlei ban kan thlir lai i chun ṭha mang ṭha bye bye te hna sih. Mangṭha deuh.